uyeza. Ndiyaxolisa ndaxolisa jonga lokhu emsebenzini yazi uba ndiyilandoda i-CEO mos ndiphethe zonke and kukho umntu ondistressayo emsebenzini. Ndiyayazi ubhizi bebha kaphenze ixesha tshini. No baby ngoku ndiyathemba yona ngoku khona for good for you and for our daughters. Please, babe. Oko sifuna uhlala nawe kaloku. Jonga lokhu ndakuthembisa ukuthanda and loo nto ndizoyifezekisa and ndine-plans zoba ndikuthathe soon. Next week. Wow, sidlala ngani. Uyayazi uba unodithathe next week. Ntona wena wase waklowa wanje. Othi wena nam ndinje sakhumbula ngoko ndijongile ndifuna emoto undijonge kanjani and wena usheka kwiitshomi zakho ujongele mna because ubona lena so no ngeke red le nto inxibela mina. Yes yayi-red but indlela ondijonge ngayo ongathi yaqala ubona umuntu omhle njengam. Hayi sana sam hayi ngithathekile nyana ngoku hayi jonga ndisithathe please msaneni jonga bengibe surprise ke lento but ke sisemoshakela khona ungayithetha ndisabhuke eyona hotel i-powerful I can't wait. Baselenye into and abantwana bethu ndizobashiyana udade bawo uzawuhlala udabuse ukuthi ngabikho nto sithando sami uzaba senze gqiba sithando sami soon khona nje lento endiyenzayo enye into kukhona lo mama odivorsayo up and baninzi ibhlungu because ekudivorseni kwabo kunabantwana abasheka bengena-parents ibhlungu loo nto kodwa ndizawugqiba senkosi mathu nje ibhlungu kakhulu baby and ke ngoku ngomso funeke ndibe ndibhizi ngale nto ndibhizi and ibhlungu ngoba kukho nalo umculo ofuna ndiyomkhansilisha ndimenzele into zakhe ngapha yile nto ndimatasakazi ndikufuna apha ecaleni banixesha kanti baby kunini ntwana tshini okay sana sami kaloku uyayazi ndikaske ndivale ngale nto yes uyayazi asifane sihlale kanje soba yi-2 yazi ndithaxa nendaba umtshato wethu yazi sithatha nini no as soon as we are to buy njengesithembiso izakufuna apha yena sisibeka phambi kwam singapha please Kina kumzukulwana sakumakhulu yo. Olweni mama Tabs. Olweni ndo. Siyaphila kodwa. Siyaphila bethu nandibona maske. Ngibone mama ngithenga into eziningi maswathandayo. Yabona wena. Wenze zami izinto. Mama, kanti kwenzeka ntoni apha ekhaya? Kwenzeka ntoni? Intombazana ethende ehlisenyuka apha epasenjini. Awuyazi ngule ntombazana ngena. Kancinci ke mntanam. Zukulwana ngabe kitchen mntanam phinde ubuye. Uthi kutheni? Intombazana ethende mama ehlisenyuka apha endlini. Awuyazi ngule ntombazana umama wabantwana bakho ngoba ngokwakho xa ingabantwana bomntakwa kwenu ngabakho nawe Mntakwethu. Kancinci ke mntanam ngawuthula umnqwazi lo endlini. Mama, utata ngokube khona beyingekho yonke lento. Utata useloke abantwana sebekhona. Mama lapha ke mntakwethu. Kodwa bengezi lento mama lapha. Utata wayikhalimela into yakho basishumane. Uyawugezela abafazi bethu uyothatha nini wena? Ungcono bandihloniphile. Mamela mntakwethu. Andinantombazana sesingatontombazana abantu sisishumane. Ima-ke kabushumane bakho. Lo ngumama wabantwana bakhe. Kanti uzawuthantoni na? Nenza ntoni kulo mzi? Ubethena ngezi ngexesha utata besekhona. Ngoba besekhona umntwana ngexesha. Mamela lapha. Okwesibini. Lo mntana uthi ngumntana ngumama abantwana bam futhi ndibhizi ngaloo nto banzamtshata. It's not like andihloniphi ndiyahlonipha ndizomtshata lo mntana. Utheni ungaqalanga ngomtshata ke ngoku?
Hayi bohlo, andicela ngwelonto, andicela ngwelonto. Yebethunana imani. Akukho nento exoxisayo kule nto, ngawuyiyeka le nto. Ngawuhambe nawe kuyofuna umfazi noba yintombazana. Zange ndabona nentombazana, zange ndabona utyholwa naphi. Kanime, Yiyo le nikhuphe isidima mosi kulo mzi. Ungena amantombazana. Hayi mandiyathetha. Nikhuphe isidima kulo mzi. Utheni umzi wenza lula umzi kabhuti. Kodwa ke sisalodwa ukuthi ukhutsha isidima ongathi ungena phuma amantombazana. Lo mama wabantwana. Abantwana 2. Umntwana intombi indala ingaka. Kaloku andazi inoba baphuma bengena abelungu kuko konke nje kulo mzi. Wenza nje unothanda. Ayizawuxaka mama le nto yenzayo. Izawuxaka ngoba lo mfana bengibona kunjani. Hayi hlo, jonga ekungabi namalolobola ngendawo. Khona izawuxaka apha. Umama wabantwana. Ngabazukulwana bamama. Uthe ungafuna bazondibona. Daduma apha ekhaya uyasiphekela, usenzela yonke into. Ungumama ndiyamthanda kakhulu. Baba wethu namandla, Thixo wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu wokulunga, wena wawukhona emandulo into zonke zingekabikho. UnguJehova namhlanje, ungulo wayekhona kudala. Namhlanje ukhona futhi usakuba khona. Nkulunkulu wethu ongcwele, sesihlangene Nkosi kule ndawo ngolusuku Nkosi olwenzileyo, Thixo wethu ongcwele. Baba siyabulela kakhulu, siyabulela Jehova. Silapha ke Nkosi nenhliziyo yethu ilapha. Sifuna wena Thixo wethu namandla, ngoba Nkosi silandela izwi lakho elithi lapha inhliziyo yethu ikhona nobutyebi bethu bukwalapho. Thixo wethu namandla, Baba sifuna Nkosi ukuva wena ebukhoneni bakho sesihlangene. Masikuve sizwa izwi lakho, malahlabe Nkosi lahlule empilweni yethu, malokhe Nkosi izwi lakho malidale Thixo wethu namandla egameni lika Yesu waseNazaretha. Kuthi nabalapha Nkosi bonke bakhululwe lilo izwi lakho egameni lika Yesu. Amen. Amen. Mayibongwe inkosi. Ndingumfundisi uMathole njengoko bekutshiwo. Ngokufutshane sizawufunda izwi lenkosi ukuze umama lube sihlabelela asiphumthana zomncinci ukuthandazela izwi ukuze sibe bafutshane sizogoduka. Masifunde ke izwi lenkosi kwincwadi yeNtshumayeli chapter 3 kwivesi yokuqala. Ifundeka kanje, isihloko sithi ubuathalala bomntu necebo likaThixo. Uvesi 1 uthi into yonke inexesha elimisiweyo, nomcimbi wonke unexesha lawo phantsi kwezulu. Thandaza mama. Egameni likaJesu, bawona amandla onke selemile umkhonza wakho. Thixo wethu othandekayo, phinda umembathise ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ze konke Nkosi akutshoyo kule ndawo kufikelele ezindlebeni zethu. Lungisa Nkosi inhliziyo zethu, sesikhona kule ndawo singabantwana bakho egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Sesilifundile izwi likaThixo kwincwadi yeNtshumayeli. Incwadi yeNtshumayeli ibhalwa nguSolomon, ongunyana kuDavide. Andiyazi le nto athetha ngayo uba uyithatha phi xa esithi ubuathalala bomntu necebo likaThixo. Yintoni athalala? Uphawu namazwi awathethayo athi wathi uThixo akubona uba singama-athalala wamwela uKristu
likathixo. Nyana, Tata. njengoko besinishile mntanam. Ndithi manisabele ngokuba nibonisana nombali lo niyavumelana kodwa nyana. Hayi tata intombi ayiniphoxanga. Amen. Sithethile tata kwakuhle futhi ke bendothukile kodwa univumile intombi. Univumile futhi lonto. Kuhle. Amen tata. Amen. Siyabulela nyana. Tyhini. Hayi bombali zithethele mntanam. Inyani lithethwayo. Kenneth. Ewe tata. Akabonga uThixo, akabonga uThixo. Hayi nyana. Njengoba singabantu bezinto zikaThixo endezenzeka ngexesha lazo. Ndiyirhalela ukwazi uba nyana uready kangakanani. Hey tata. Indlela endiredi ngayo tata yanibona nje. Ndindoda exakekile nemali. Imali ibhalwe kum, andihambi nenhlupheko. Amen. Nalapha ekhaya futhi ndizisa isibusiso. Jesus. Kuthekemkile tata. Kwa next week ndifuna sithathe tata. Ingabi into yakude le. Hayibo next week. Next week. Unext week iveke ezayo. Uthi Mali mntana. Nkosikazi. Uyayivuma nawe lento? Iveke ezayo. Kodwa ungathi kanti khona izinto eziningi zifihlayo. Nakhalezisa kangaka? Thixo lo nkosikazi. Uyiboni wena mangaliso kaThixo esimkhonzayo nkosikazi. Uyakhumbula manje uYesu etshintsha amanzi ngoko abe yiwayini sangalinde xesha. Makabonga uThixo. Kanti nikhumbuza nto first day ndifike enkonzweni ndafika isermon yakho yayisithi God is a provider. Hallelujah. Hallelujah. I think that ngabamba ifavor. Ngoba indlela uthi kwandiblesse ngayo andidingi kwanto tata. Kuhle tata futhi apha ekhaya kogcwala imali nje kuphela. Hayi nyana ndiyakuva mntanami. Nkosikazi ndiyavumelana nawe. Kodwa ke nyana into emasiyenze noko. Makusingasese kuba kuveke landelayo kaloko. Uyayibona nyana masibeke nje noba inyanga elandelayo nyana. Inyanga tata uyaziva? Inyanga tata ingathi hey andisakwazi kwa wena. Kufuneka ngadangenelelwe intweni yabantwana nkosikazi. Funeka izinto nkosikazi zisongwe athi uSathane evuka kube sekhophulu. Yashumayela ngoba into kaThixo uThixo makathethe ngoku nkosikazi. Wenze ngoku. Nyana uThixo makabe nani mntanami. Hayi kodwa mina tata ndihambisana nalento. uThixo makabe impumelelo. Sisawulungisa nkosikazi. Ndiyamthemba uThixo esimthandazayo. uThixo bantwana bam kuyimalungiselela onke makahambe nani. Ndifuna yonke into eyenziwa nguThixo ingadigqothwa nguSathane. Sinikhulule sishiyeke sisiya kuThixo thina. uThixo makabe nani bantwana bam. Nkosi kakhulu. Sihlangene apha ke bantwana bam phambi kwebandla likaThixo ukwenza lenkonzo yesethembiso. Ngoba siye sithande njengebandla ukuyenza yonke into emehlweni abantu. Silandela ke bantwana bam ilizwi elikuGenesis uchapter 24 uverse 57 othi bayibiza intombi bathi mayithethe ngomlomo wayo ukuba ndohamba na. Wathi kuRebeka ndohamba. Ndiyavuya ke nyana. Ndiyakholwa uziphethe kakuhle kakhulu. Ndiyavuya ukuba yonke lento ide yafikelela kwelithuba. Ndiyarhalala ke nyana ujika umjongo umntana. Khawujika umjonge jika mntana mama umjonge nawe. Jika umjonge senza lenkonzo. Beningena ukukikizela nabethuna. Yini kule nkonzo emnandi kangaka. Akukho ke nyana oyiphetheyo. Kweli xesha ke likhoyo andifuni nithi kwakutsho umfundisi. Kweli xesha likhoyo mntanam kaloku funeke uzitsholo andizukufaka amazwi emlonyeni. Akukho nto esisithembiso onoyibeka ukubonisa uba uyintoni oyithembisa kule nkosazana. Kikizela hayibo awehlika nokwehla. Hayibo Ngithathe ithuba. Tyhini kikizela.
Ndiyakuthembisa ndizakuvikela endleleni ndikuphathe kahle ndikuthande kwaye ndikutantamise ube yi-soulmate yam akukho nto yasohlula sokuhlazwa kukufa ndiyakuthanda Abethizanga unami kanjalo abantwana bam ilizwi nje elinye ndingalitsho madoda bantwana bam ndiyavuyiswa yile nto yenzekayo ibonakalisa ukuziphatha kwenu kakuhle kuThixo nakweli bandla amazwi endirhalela uniyala ngawo bantwana bam niziphathe kakuhle anikatshati kaloku sisethembiso esi noko bantwana bam ndiyanithemba kodwa mandiniyale ngelithi anikatshati ningazenzi into zabantu abadala niyabona until sibe siyanikhulula uThixo anigcine amen nyana hayi ndiyabulela nyana usebenzile ndiyibonile iyakufanela le ntokazi and ke njengoba ndikuthemba nyana ingase ke zonke into nyana siyabulela mani tata siyabulela usebenzile into yoba kude kube ngoku and hey ndiyabona uba ubuthandaza umehlo wavulile hayi kaloku tata nguwe nje undibonisela ntombazana mna ngokunokwam ngeke ngazange ndayibona ncam ngoba kaloku yazi uba kukho lowa masimbulele somandla nyana masimbulele kufuneka ke ngokunyana into emayenzeke ukhabele ezipalini kungade kungenele usathana kule nto ewe tata yona into engenamsebenzi leyo into engenamsebenzi ngoba kahle kahle beningafuni uthi sendifumane intombi entle kanje cawe ndidlale ngayo ewe nyana ndifuna njengoku xa kugqiba nje le nto ndibe sendiqhuba into zelobolo nyana into zelobolo tata hayi masibulele nyana kuyo yonke le nto uyindoda endiyithembayo uyindoda engabandiyo nasepokothini izinto ke masiziqhube senze uba ngoku mabade babone into yoba andufudumeza umvubo siyabulela nyana andufudumezi unayo imali edrinki kodwa nyana incinci wena usungayichani noba ikhona noba yikho kodwa ikhona into endibona uba ndibushota kona ngazo nyana into engakanani tata njengoba nyana ubuqhele ukwenza wethu noba 5,000 ngarayight nyana ngarayight nyana 5,000 ingathi incinci tata ufuna ke ndikunike nje into ezabona unomdla pendini tata uninikeze intombi right ecaweni masibulele nyana intombi right lo siyabulela tata into enzayenza jonga ke xa ndifika endlini before nenze yonke into ndikutransfer le mali noba yi20,000 iright ndiyabulela nyana uyibona inkulu into nenzele yona ndifuna ngatsho madoda hayi uThixo uthemba ke ayiziyenzeka izi uyabona lo mntwana uyabona lo mntwana uquqa apha sihlala naye apha unabantwana ekhapha kodwa senza ubumenemene siyamasi inzima le nto ngoba kaloku singazibonakala njengabantu abangenanyani khona sizayithini ithi into siyaya kulaa mtshato hayi ubani okasuke udakala ubeki mntakaba andingeke ndiye kwalapha ngeke ndiye kwalapha ndiyayoyika idrama ezobapha ezobapha idrama ayingayoyika mntakaba ngeke undibone hayi ngeke undibone ndiyematshezi mfasi umama wabantwana uyayazi le nto siyenza apha masukuthi akacinga yazi ngendlela endiyibona ngayo hayi ziyenzeka izinto ngoba kaloku laa mntana lo hayi Tommy ntombi undakugqibela sana loo nto leyo uyaglowa uyayazi kaloku sana xa unendoda sana udlala ulavidavi sana playing happy family day uyayazi kaloku so I've been busy planning laa trip yaseDubai ndikhe ndakuxelela loo nto leyo wandikhumbuza nto Tommy kwenzeka ntoni namhla wam ngoba ndicinga fanuba thina kule lali siyaziba sizitshomi thina sobabini kunini saba zitshomi ngoku foba unganimeme emtshatweni wakho nantombi xa ngaba utshatayo uthi ungandixelele kodwa undixelele yonke into akho nto ungandixelele mamela kaloba uyandikhupha kule game mamela kaloku Tommy le trip yaseDubai izoba semveni komtshato for i-honeymoon loo nto leyo waqonda uba ke usana uzawukhupha ii-invitations wena kule lali yonke mna ungandixeleli uba uyatshata undikhuphele ngaphandle ewe Tommy thetha ngantoni hayi Tommy uyatshata wena noKenneth igcwele loo nto apha kwistatus iyavela thetha ngantoni ndibonise hayi ke sana shini nantsi yayibona ayingoKenneth lona nantsi ifani yakhe
ayafoto yakhe lena natsho. Oh my god. Okay. Ufuna ngiceba akho nto uyaziyo ngale nto nomhlobo? Khawume. Xolo tshomi. Kenneth ndiyabona. Uyayibona phofu idate akundimi lona mos. Ya ke tshomi khange ndiqaphele kaloku bendinomsindo. Ngubani umbali tshomi? Hayi tshomi, kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni kuwe noKenneth? Ngicela uthule tana. Uyibonile mos wena? Kaloku khange ndiqaphelisise kalo mhlobo wami yintoni? Kwenzeka ntoni? Yazi, it makes sense because it's been like 2 weeks. Amadoda. uKenneth ukwenza lento emveni koba umzalele kangaka Tom. Kwenzeka ntoni? Khanixelele. Benike naxabana mhlawumbi. Yabona lo mfana. Maka confront Tom. Ucima masithini? I've got a good plan. Okay. Amamen. Weqa uphungela lo mfana. Okay. Ndizawumisa la mtshato. Keke Tom yami. Yabona ngala mini umthatha umtshato nevenue siyayazi. Yayibona? Masimbonise Tom yami. Akasoze uzawufunda isifundo. I swear to my mother's grave. Ndizobe ndikhona ndihamba nawe Tom yami. Sizambonisa. Senzela namanye abafazi namanye amadoda ayazi uba indoda egezayo iyabonisa Tom yami. Yayibona? Fune simbonise. I have a good plan, friend. Keke Tom yami funa simbonise sami. Yeba? Funa simbonise. Sizomisa lo mtshato. Yes. Uthule Chomi, don't tell anyone. Anyone. Iphelele pha kuthi sizambonisa. Madoda. Uzofunda isifundo thula wena. Akandazi kahle. Kamandi Tom yami siyayazi neveni. Akho nto esingayaziyo ngoko. Ba sifune senzile qha. Njengoko sisazi intoba umtshato yinto engcwele esuka kuThixo. Naba sebekufutshane ke ngoku bezawungena. Ndicela sihlabeleleni sisese sibamkele bengena. Umakoti ngowethu Siyavuma. Ngowethu nangempela Siyavuma. Siphekela siwashe Siyavuma. Sithi yelele. Njengoko nisazi ke uba umtshato yinto kaThixo engcwele. Silapha ke ngokuhlangana ngenxa yokutshatisa aba babini. Hayibo bendicinga uba nawugigizela. Andifuni ke ibambe kanjalo. Andifuni noba sibalibazise. Ndirhalela nje sihlabele ukuze naba sebekufutshane bangene. Siyavuma. Siyavuma. Oh, siyavuma. Yelele siyavuma. Oh, siyavuma. Yes, siyavuma. Yelele siyavuma. Hallelujah. Antele ke utata anike izintombazana kumkhwenyana ukuze sizoqhubeka. Awukikizele mtshatweni. Awukikizele. Bebahle abantwana bamadoda. Njengoko nisazi ke uba umtshato yinto engcwele kaThixo. Abebahle amadoda abantwana bam. Bendithi nawukikizela. Nawukikizele. Singahlala ke phansi ukuze ndijongane naba bantu bahle kangaka baphambi kwam. Yabonakala uba umtshato yinto esekwa nguThixo. Yinto eqhelekileyo kuye.
Lento sinoyilungisa lento yintoni eyenzakalayo lento mayithethwa ingakhombo ngeli ndawo ethi ndokufundisa isalo sam baby hayibo uthathe ningalimazani mayithethwe lento yimamfundini lento mayithethwe likhaya lento imali madoda sinoyilungisa kumele imali wena lento sizayilungisa yani khona wena imali madoda kanimeni kanjalo lento masiyithetheni lento ndicela ibandla lime kanjalo awuzuba saqhubeka lo mtshato lento sifuna iyothethwa ngamakhaya ukuzilungisa mntanam imali izawulungiswa yonke lento ndicela nihlale phandle ndicela nime nihlale lento sizayilungisa lento izawuthethwa ndiyanicela mntanam yomelelani lento sizayithetha le siyinikela kumakhaya ngoku imani bethuna siyinikela ngoku yonke lento kumakhaya izawuthethwa likhaya sawubuyela kuni ke ebandleni sinixelele into yoba kuza kwenza kanjani xolani bantwana bam kusathana wantoni nalo ndiba mandixolise uba undibone ndifika ungandilindelanga ufika umbali phaa kwam uba masike sibonisane mna nawe ngale nto yalo mtshato uba wagcina uphela ngale ndlela masiyithethe ke diba le nto kuze ilungiswe into nefuna uthethwa apha mfundisi linyala lehlazo esalenzelwa ilankwenkwe akho nto ifuna uthethwa apha laa mtshato waphela akho mtshato apha diba ingasuqaphele le nto umbali uyayithanda le nkwenkwe mbali zithethele nawe ingabe ngathi ufakwa ndim amazwi emlonyeni tata tata umfundisi ubizwe ndimi ndendamcela uba makeze apha ekhaya for ntoni ngoba wena awufuni undimamela futhi awufuni uthetha nam madoda ndizamamela ntoni kule nto tata ndiyamthanda laa mfana hayi ngumhloli uthini kumbali uthanda laa mntwana leyo kwenza ihlazo apha si-talk of the town ngenxa yalaa nkwenkwe nawe ndixelela uba uyayithanda ucacisile tata kum yonke le nto yenzeke ngalaa mini wacacisa futhi uba umama wantwana bakhe ungcona mthathe namandithathe isithembu ulobole tata hayi ma ndixelela ngelobolo laa mali ebutsotsi yayifike ngobusuku igcwele ibhegi ingasuke iphinde isithembu ndiba masiyilungise le nto abantwana kaloku khumbula abanamalungelo wabo and wach meeyes meeries ayazi Afrikaans kanene ndithi kuwe kwam mithetho yam amalungelo akhe phaa kwayena ndiyamthanda tata ndizotshata naye umntu wam ndiyamthanda embali uxelela mna ubuthanda inkwenkwe embali uthengada ulawuleki nje mbali maloni buphakamisa ilizwi kosita nam manibani mani yehla diba emfundisi abantwana masibavumele ekugqibeleni bade batshate kuzawude kungena usathana kule nto yehla diba ngaphinde uphakamisa ilizwi nekosita nam kodwa ke mandifane nje ndivume le nto yenu kodwa ze ningandifaki xa inixaka mna le nto isithembu umntwanam uzincamile madoda hayi uzincamile umntwanam yini imbali
Mbalenhle katata ivele ivuma isithembu kodwa ke xa eyithanda ke lemkunqela yakhe nawe mfundisi uyivuma lonto hayi dala yenza lonto yini tyhuna siyabulela dear siyabulela sesawubonana emtshatweni utata uvumile tyhini mandinibulise kwakhona mzi wojola oqengebo mphankomo nomzi wosophitsho omadiba ngawo lo mzuzu singumzi wasemazezeni sima nokuzithoba nokucela uxolo sithi ngxe ngesiganeko esenziwe unyana welikhaya kodwa ke uthetha into endiyithandayo uqengeba umphankomo uthini uqengeba uza nento ehlafunekayo ngaphakathi kwale nyewe tyhini caba thina zizi uyawadelela ungandithathe kakubi madiba uyawadelela amanye amadoda diba hlisa umoya andilwanga kodwa ndisapota umbono uthini endiwuvayo into yobana uza nesisombululo kodwa ke lo mbono uza noqengeba yinto ihleli khona udadele enzulwini mana siphelelanga apha tyhini ubujikeleza apho hlisa umoya hlisana umoya mzi wasemadibeni hlisana umoya mzi omkhulu ngaphathi koliphahla lalapha emazizini sithi singumzi wamazizi lo mtshato mawuqhubeke kodwa ke sithi mawuqhubeke lo mtshato ngokwendlela yesintu esi sakuwethu To back up, busy telling me this selection fell off. To start off fresh, I had to call more dry looks with a pretty girl, but my side I had to stay strong. I'm a bad boy for fake hoes, but they know. njengoko ke bandla lakuthi sesivumelene okuhlanganisa abantwana bam aba ikhaya livumelene lathetha konto ingenziwanga siqhubeka ke thina kule ndawo besime kuyo ngoku akukho nto ndizawuyitsala inde ndifuna unyana nje akathi mathu umtshato kaloku lo umtshato lona bendingenawukikisela na ubeka nyana yini wayiqale wadibana nabani wayiqale wadibana nam kaloku sisi
wayiqala wadibana nami ngoku ufuna aqala ancamise wena Sithanda sami. yini waqala amncamisa Mabebe. Hibo Ulotyola. Ndimzalele. Bosi. Ndimzalele. Uthunywe ngubani uzala ungatshatanga? Ningabambo babini. umazi ixesha elingakanani month or week sofuna Uqale utshata ancamise mna. Come on. uzaqala ancamise mna uzoqala Kwakho bantwana bam, imani kanjalo. Imani kanjalo bantwana bam. Noko akuyekwe kwalento yalomncamiswano. Kanibamba apha man. Kanibamba apha. Bamba apha mntanam nawe. Bamba sanusitsala kaloku kuthethiwe ngoku. Savumelana. Yini bantwana bam uThixo makanibophe ngoku. Mama khawuthi ke ndibathandazele. Thixo bagcina abantwana. Babophe kulomtshato. Thixo wam yiba impumelelo kubo. Siyawusilisha ngoku bagcine ngegama lika Yesu. Amen. Namhlanje ke yimini yoba bantwana bam apha ekhaya ndithethe nani njengonyoko. Emzini ke bantu bam kuyahlaliwa, kuyahlonitshwa, kuyanyanyezelwa. Noba bekutheni kuyanyanyezelwa. Yonke into eyenzeka kweli khaya iphelela kweli khaya. Njengoba nibona ninxityisiwe sininxibisile nibahle ninje. Andizubona ngani seniphepetheka pha nihambe nibuda kule mizi. Nizawuhlala kule ndawo nanifune ukuza kuyo. Nizawuhlala kule mizi niphume umuntu ayemlanjeni okha amanzi. Ayihlathini ayokothesa abuya asebenze ekhapha ahlakule nansi igadi. Nihlala apha phansi hayi uhambe nilebhuza uchuku neendaba. Zalelani. Niphume nenkonzweni ukuzilungela lento yini. Ngoba uba ngenalinga nathi ukuziphatha kwenu naneetshomi mane ndibona amantombazane nabatshakazi abamama kolucingo. Ayiseyiyo bantu aba. Ayiseyiyo kwayona uyibona. Na uhlala ekhapha kule ndawo nanitheni zokwendela kuyo ifikile ke ngoku. Niyandiva bandithini? Ndithetha nani ngoku ndiyaniyala. Kekho omnye umuntu nawuhlala nalomphefumlo. Ngulomphefumlo lo nizawuhlala naye. Mna ke ndizawulala kwam ndifuna ndivuke ithi ibila. Ndenzelwe ithi ndiphunge. Ndiphekele ukudla ndidle nini. Ayikho enye into endiyilindeleyo kuni ngaphandle kweyo. Mbali ndikupha igama elithi Ahluma. Umphathe kakuhle ke umntakatata. Ndiyamthanda umntakatata. Nawe kodwa ndiyakuthanda. Ubumthandile umntakatata ndakuthanda ngaphezulu kuba ndikuthanda. Hayibo. uAndiswa lo ngamnikanga igama. Wanika lo mntwana yedwa uAndiswa lo yothiwa nguba ngoba kuthiwa mabathiwe nguwe. Ke ngokutheni ungamthiya ngoAndiswa? Ndiqibile mna. Ngamthiya nawe uyakuthanda. Ngala mamenemene azothenga ayikho kwesi store. Sihambe na sifuna uzothenga. Sihambe sithini ke ngokuthenga. Mzalwane nodlali. Ningamamenemene grid yona ningafuni singena apha eminyango wasestolo. Nina naye emtshatweni sana. Ekubenza sivumelene ba asizuya emtshatweni kodwa naye emtshatweni besizothini waye emtshatweni ngithanda izinto wesi ke wena Kenneth uzithandele kaloku bangakakhe nifuna amadoda kungo into lezo ayiyona kule lali hayi bamba kadoda ayibambe kodwa ke bangamamenemene uyelapha so ngoba sasinawe antshati wena sasigqibile uba siye emtshatweni ujika sinifika Jongana mntanam ungunovusa ikhaya. Novusa ikhaya uyandiva sana lwam. Yebo mama, kutheni bangakhileka namhlanje? Mntanam, incedile nifike. Khakundipha amanzi sana lwam. Hayi noba lelanga ekutshisile namhlanje. Yo,
Wathanga kakhulu kodwa imadoda. Mamelake. Bengifuna ukuthetha nawe wena. Alimanga ntoni. Uyabona nonopatazana wezana ekhapha. Ntoni engo. Usana sami ubheki lo mntu mamanzi Hayi, yeke lo mntanami lo behlela. Ngitsho lo nomciligwana ontili kanto. Ntoni emuthina ngayo. Le nto wezanayo ekhapha uthi umkakho. Afuna uyibona. Wenzeni mama umntana umuntu akamthola nje. Umuntu enamkhuphela ilobola vele uthi yinopatazana usabani imali amle yakulamsa. Anamsele nalo nto mina nakho molokazana. Andimfuni la mntana apha Kenneth uyandivalidini. Andiyazi nento oyizele nalamntana ekhapha ngoba abantwana bakhona lo mntwana uyazala lo. Ngiyacaphukela la nto le inesimidlwana nje singacacanga la nto leya noba iyahamba iyaphuma ihleli inyusa nempumlo. Andiyazi likholo elivela apha eliyani nje. Mama iyandikhwanqisa le nto uyithethayo. Qha ndongqini ukuza kuwe ngoba ungumzali. Hayibo. Umfazi wam weza kum esithi the other day ndingekho esithi wena awufune nto yakhe wathi senzite ekitshini. Wamchithela ngayo umvalile endleleni umthuka umnyusa umehla wathula. Yamhlukumeza namcenga bangagoduke efuna uhamba. Wamcenga uba makahlale phi apha kwami? Wamcenga So ufuna amasele iti yomuntu one-attitude? Ungayisela kanjani wena ithi yomuntu onyusa impumulo ongamazi kuvugalela entoni kwakula ngehla kokwehla ke ngokwehla mamelani ne-mistake nelamntu usenziwe loo nto mthathe ekozweni esenziwe akazenzi le mikhuba enicinga zinto ezingenziwa nini ade sana i-attitude ekholweni hayi uyabona ke mfana uhambile apha wayecaweni ushiya nanku umfazi uzobuya naye ke nalo nomciligwana ke ngokwekhapha ke ugili kanqoke ngokuyinto ezenzeke ekhapha khoxolwa khokonwaba kubi kwamgoku akho kwandizelane lakho lakho uthetha ngalo unebhongo lalo uyintwinyisa impumlo ibeka pha phezulu akahambi andimfuni kwale attitude ozama ityotyombe pha shini khona uyazala yena andimfuni ayizali laa nto le ayizali uyazi umuntu ozalayo umbonisa ngele mnyango ndimbona ngobheka pha omeko mamela mama John la mntana libhi ibheka uhlale senze push-ups usuku nemini uyadweka kahle angiyazi into ithethayo oh ukhetha yena nisakhona kaloku no like ngiyamkhetha mina yazi kaloku wena wandizela abantwana abahle ngiyacela Jonga besonwabile namhlanje kusele kwasuka kwathini kodwa uze nala mntana ekhona lo Ntoni ningakayatsalile kula mntana ngoba andiyiboni mina yonke le nto ithetha ngaphandle kweBhayibhile lo ungafika etyhila iBhayibhile yonke imihla ufuna kuye emasimini utyhila iBhayibhile mama yanento ayaziyo kaloku nakwathi ukuphitha umtshato wow wala nayo akayazi uyazela kuphitha umtshato sithanda sami kaloku ndayikhumbula nje isithando sami ndirhali ke ndibe ngumntu omtsha ndafika ecaweni ndabona le ntombi ndiyithandayo uxolo sithanda sami kodwa I promise okay izakuphatha kakuhle fine sesilapha ngoku makalungise i-attitude yakhe hayi uzoba kodwa xa ndishinyana naye ndimthanda kogqitha yena noba ngayilungisa noba ngangayilungisi mna eselapha kwam nje kuvele kube khona into enyukayo nje apha kwam kodwa ndicacela sizibonwaba mama cela ndibe right man ndikusedubai ke wena mama uzoshiya umgada abantwana ke nake ndikusephi ixhego lakho lapha ngavani ufuna ndihleka hayi mama thina unode uzimoshe apho unikele zizinto ngenxa yengalani ukuthi masinyiki hayi kanjani sendifane ndonwabile nje mntanam kuba ndibona na ukhona ukhona ufuna ukuyenzela ke ngoku hayi sana lwam ungathatha nale jakhe nalamanzi iphele kuthi singayisipha thatha novusi okay sana lwam hey baby ndifake nesi la hayi awuzikwenza khona apha mama umsebenzi thina hayi imali sinayo vile mama uthanda yena mntana kakhulu mntana yena isimilo right yo akathala into yakho hey uyaphunga kodwa mna ndikaphunga apha kwam uqala wena uphunga hey okay net Ikwenza liti mama izolo ayichitha bendifanele bendawuthini ungayichithi ndazingani uba ufake intoni kuloti ndiyabuza ndazingani uba ufake intoni awufakanga poison ba ndizokwazi kanjani ke umama angaphinde ndikwenze liti anamsebenzi uzokwazi kanjani uyazi ketani kufika kwapha ekhapha kwaba sisichitho bekumandi kulomsi ndihleli noandiswa umama wabantwana bomntanami uKenneth lo webhongo wakho kwafika wena
Kwaqala kwakubi kwami. Uyandiva ndithini intombazana ndini? Ndingakwazi noba usuka phi. Sofika songumcwethu umdungaka kwami. Yazi mama. Andizizelanga kwakho. And eyona nto ndizise apha kwakho ngunyana wakho. Ndiyamthanda unyana wakho and naye uyandithanda. Inoba le nto ukuthethisa yile nto babe kuthi umntwana wecawa. Uthetha ngelali izwi lecawa kuba uKenneth wamqhatha ngobucawe bakho. Ngeke mina umqhathe. Bona ngapha kwakho. Mna ndazoandiswa mna umolokazi welikapa. Olokaza nami ke luzela abantwana. Ikhapha. Asonwabanga ngoku. Kululwabhice nje khapha andivani nomntanami, andivani nabantu bomzwana ngenxa yakho lo. Andifuna ukubambulukaza kwakho mama. Njengoba ndikuxelela. Kenneth emva kwayo yonke la chaos yenzeka emtshatweni. Ikwanguye uphindwa zoncenga kuba ndibe ngumfazi wakhe. Ndilapha kuba ndithande yena. Ha. Ulapho kubuthande ngithande yena nto. Ndazi ngani bona umenze intoni umntana. Ndikwaze lapho ubumenze intoni. Angalahla abantwana bakhe ababini ngenxa yakho. Mama into nisho sami kuwe. Ndifunde ke nimbuza ubudenge. Ndibuza ubudenge mkani. Baby. Tell us something. All right. All right, babe. Yazi le nto mfake kuyo lo mtshato. Le chaos endizibona sendikuyo andiqondi uba ndizawulunga kuyo. Chaos, thetha ngantoni ngoku? Yona le ndizibona sendikuyo. Oh, sana sam, sazilungisa nje izinto zaba right. Phinde wathini ngoku? Okundifikile apha. Umama kanithandi. Uthanda lo omnye umakoti. Ndimenzele iti. Xa ndimenzele iti uyayichitha. Namhlanje uyafika ndiyaphunga ekitchen andimenzelanga iti. Uyandishawuta ukuthini ngamenzelanga iti. Umama nje wayethe uzokuthanda. Ndikhumbula ngoku sasiye omalume bakho babekhaya siyoxoxa into eyenzeke emtshatweni. Umama wandithembisa wathi uzokukuthanda kakhulu akho nto uzophinda ibembi. Ngoku ndiyabhideka xa mamenzele nto amtyholi kodwa. Bengarhele ukuxelela le nto. Because I knew uba izoba ngathi ndiqhekeza ifamily. No, sithando sam. Okanye izoba ngathi ndilindele uba wena uthatha icala. Icebo liyi-1 sithando sam. Sawuthetha nomama. Kodwa into enzayenza ndifuna siphume siphele kulo mzi. Sizokwazi. Ngoba kuyafana kuzophinde bengathi ndim lo. Xolo sithando. Okukhuphe kubazali bakho. Xolo. Sasilungisa. And angikhale nobuthethe naye mama. Kodwa ndiyazi bizawulunga kanjani. Xolo sithando sam. Phola. Kuzaba right. Xolo. Xolo mama. Umadoda. Koncume kaloku. Ncoma kaloku yini. Xolo. Ndiyavuya ukubona uncumela kini. Ndiyavuya ukubona. Okay, kanti makhe. Oh, nesiphungu. Ake ngiphunge. Wena mama. Mama. Wena uphunga itiya namhlanje. Kaloku le yakwami iti. Ndandikwenzela iti wayichitha. Wathi ufuna uyibona iti yakwami. Ingxaki le. Ndiqinisekile uba ayinoba na ipoison nangaluphi na uhlobo. Oh. Andiqondi. Poison. Ungandlisa nondlisa wena. Wena. Mama ndakwenza ntoni? Akho nenye ongandenzanga yona. Undenze yonke into apha emhlabeni. Jonga ke mfazi. Okanye intombazana. Hayibo. Yes. Inobe uthuze wonwabe apha kwakho. Ndikushiye. Phofu apha emzini wethu. Ndikushiye. Ndiyahamba ke ngoku. Lale ke. Nonyana lo wakho. Ndoda le yam. Into endiyithandayo ngoba kade beyafuna unovusa ikhaya khona.
Damn it. Uthela ngamanzi. Ngiyahamba. Uma ngikhathalela le kwama. Uma ngiyisa ngohamba ngoba kuthini. Sami. Ndosa. Socela nawe. Yo. Mama, andiyithandi le nto yenzayo. Yenze ntoni? Andiyithandi. Yenze ntoni Kenneth mina? Ubhizi yangishawuta phayani mama. Uxoshele ntoni mfazi wami? Yexoshe mfazi wakho. Yakoyisa kuqala yeke. Undixothile. Xoshe nathi. Undixothile. Akuthongo wena uyahamba. Xa nisenza into phaya ekitchen ufika nje ndifuna. Mama, uthe uyahamba. Yeke. Wakho ngoyiyo yakoyisa kudala. Mama, into lentana nomuntu. Okokoko. Ngabamfuna lo mfazi okulwa naye. Okokoko mfazi. Mama, wathatha wonele umzini into efuna lo mfazi. Ufuna ntoni zanguzale wena? Zanguzale. Ayifani nawe le nzayo. Ngitsho mama kahambe. Uyothe uyahamba. Ndathi makakhululeke kwami umntana andimdingi. Ayikwandawo thana. Andimdingi. Ayikwandawo. Manje ngixale mfazi. Yeke. Ngumfazi kuwe. Yeke. Lo muntu njengoba ngumfazi kuwe. Yeke sizizokwela. Umama nizambona. Yena patazana ndini. Yena patazana ndikhutshwa khangela injaba. Awuyekele nto ndikhuphe ngegate. Uyaphi lo patazana? Ndiyeke mami. Ikhona nami khiya yami. Mama. Lo patazana mama. Khela kakhulu. Mama naman. Mama. Ntoni ngakho? Mama, ndifuna ukulungisa lana patazana kwami. Ndifuna ukungomba. Apha kwami. Khela kakhulu. Ntoni? Ndifuna ukulungisa hayi. Khangela kanjani?